Dikisahkan pertemuan antara Dewa Siwa dengan Dewi Uma sehingga melahirkan seorang putra bernama Sang Rare Kumara. Di saat sudah besar, Sang Rare Kumara begitu dekat dengan sang ayah, sehingga beliau lebih sering bersama dengan Dewa Siwa daripada bercengkrama dengan sang ibu, Dewi Uma. Karena perilaku sang anak sehari-hari membuat sang Dewi Uma menjadi marah sampai memukul-mukul anaknya, membuat sang Dewi Uma berubah menjadi sosok yang menyeramkan akibat dari amarah yang terlalu besar. Kejadian itu dilihat dan membuat Dewa Siwa menjadi marah. Lalu dikutuklah Dewi Uma menjadi Dewi Durga dan dihukum turun ke dunia, lantas beliau mendiami Setra Agung. Dan tidak sampai di situ saja, terjadilah wabah yang diciptakan oleh Dewi Durga bersama makhluk pengiring beliau. Sedih bercampur ketakutan dirasakan oleh segenap manusia di dunia ini, karena setiap hari ada saja yang meninggal dunia. Pagi hari terkena penyakit, sore harinya meninggal. Sore hari mulai sakit, besok paginya meninggal. Karena dunia ini terkena musibah sedemikian rupa, maka Betara Tiga, Dewa Brahma, Dewa Wisnu, dan Dewa Iswara mengetahui hal itu. Iba hati ketiga dewata itu melihat orang-orang meninggal. Demikian pula terhadap orang-orang yang terkena wabah penyakit itu, maka beliau pun sama-sama memikirkan serta mencari upaya untuk mengatasi hal tersebut. Maka beliau pun menciptakan suatu hal yang disebut Barong Suari. Disebutkan Dewa Brahma menjadi topeng merah, Betara Wisnu menjadi penari telek, dan Sang Hyang Iswara menjadi barong. Dari sinilah asal mula nama Barong Suari. Ketiga para dewata tersebut menari di perempatan desa dan juga pada setiap pertigaan. Tentunya yang bertujuan untuk membuat kesejahteraan dunia dan membuat kembali Dewi Durga menjadi Dewi Uma agar beliau bisa kembali ke kahyangan. Pembina Karawitan, Jero Ngurah Wiratama Putra, S.Sn., Pembina Tari, Gusti Mangku Kadek, Dewa Yuda Putra Wahyuna, dan Luh Intan Kusumayanti. Hadirin, mari kita sambut dengan tepuk tangan yang meriah, Barong Suari. Selamat menyaksikan. Waduh, awas, awas, sira ngarep sampun. Siwa. tiban. Sing ada pesta kesenian Bali terbuka kala jani. Oh, jaga. Ané jani terbuka jani. Umum bebas. Sakéwala tuh, langkung lemon. Kita kalau menjaga protokol kesehatan nih. Nah, semua kita kan belum, Bray. Répét aja tuh, répét. Déwa Ratu Beli. Duang tiban senimané patung, uyak i kolor nona. Ah, kolor nona, nyén kolor nona. Nyén adané to? Kolor nona to sih nak seksi ke kolor nona. Nyén makejang ngalih, nyén nak makejang ngalih, den. Dong madan corona. Corona. Ah. Corona né kok ngelah panak, Beli. Ah, nyén panak corona. I varian baru. Apa varian baru to? I, nyén adané to? Hah. Nyén adané penyakit to sing tawang, Beli. Yo, bo, i Astrea adané. I Astrea. Ah. Musuhné masih sing tinggal diam. Ah. I vaksin. Nyén vaksinné, musuhné. I vaksin nganten ajaka i buksin. I vaksin nganten ajak i buksin. I buksin. Ah. Panakné i Delta kan. Oh, panakné Delta. Oh. Coba suntik-suntik kamu sing iragané pang ngidang nglawan i kolor nona. Oh. Soalné i kolor nona sing med-med nyai penyakit ajaka i pandemi. Oh, sing med nyai penyakit ajak i pandemi. Oh, i pandemi ajaka i mendemi ngai kolor nona. Pandemi ajak mendemi ngai kolor nona. Oh. Oh. Coba, kita telu lah panak. Oh, nyén panakné? I corona. Begitu. Begitu nyén adané. I Delta. I Delta, i Delta sih timpal. Oh, itu timpal. Munyi Bangli, ci besu jadi diri ci. Timpal. Nak mula uling Bangli, ajegang bahasa Bangli, ya. Ajegang. Kéweh ngajegang bahasa Bangli. Oh, kéweh. Anak uli Buleleng ajegang bahasa Buleleng terkenal, Buleleng. Terkenal Buleleng. Aku uli Bangli ajegang munyi Bangli, ya. Yo iraga nak uli Bangli, saro nak uli Gianyar, kal kijo, kal kelen, gitu. Iraga ke bahasa ijo to gedé. Bahasa ijo to gedé. Ya, ya. Ah. Bahasa Bangli. Ah, munyi bahasa ijo to gedé, gitu, munyi Bangli. Karena bumi Bangli itu bumi istimewa, Pak Tawang. Ah, apa istimewa Bangli ini? Ngelah rumah sakit jiwa. Ada. Istimewané ngelah rumah sakit jiwa. Tuh istimewané. Sekarang sembilan kabupaten kota nih ada di Bali, ngelah rumah sakit jiwa, jadi di Bangli ini ngelah rumah sakit jiwa. Tuh rumah sakit jiwa di Bangli. Ngelah rumah sakit narkoba. Narkoba ada. Oh. Yang ané muda-muda was ke Bangli. Ke Bangli. Ané lenga-lenga narkoba to, narkopi barang-barang ada ané to. Was masih ke Bangli. Was ke Bangli. Bangli waluya balian pangkawan. Ah. Sangkal di Bangli liu anak sakti-sakti. Oh, sakti nak di Bangli. Oh, bupati. Itu ciri ini. Tadi kita. Lolot jini mulai jalan. Apa sih? Apa sih? Ngubadin anak Buddha. Ngubadin anak Buddha. Ija ada baliané Buddha. Oh. Kan sing ada. Oh, balian ini di Bangli ada di balian. Balian, oh, berarti yang Buddha-Buddha sing ada nak Buddha di Bangli. Ya, rumah sakit jiwa di Bangli. Artinya uli unggah sini kan nak lén itu dané penampié. Ah. Yén anak di Bangli itu nak Buddha-Buddha kan. Oh, boleh. Boleh. Anak lén dari Buddha-Buddha. Oh, betul. Ada perang baliané Buddha. Ah. Sisi segar-segar masih aneh. Oh, gitu. Oh, makanya. Oh. Ané koplok tangan uli Bangli. Ané sing koplok tangan pasti sing uli Bangli. Ah, kita mendukung, saya mendukung. ten tepuk tangan, malih jebos di mulihné ten nepukin rurung. Tepuk tangan. Takut ten nepukin rurung. Takut ten nepukin rurung. Déwa Ratu beli sakéwala kéné. Ah, inggih. Né suka anggon iraga demen idup di Bali. Ah, demen idup di Bali. Demen idup di Bali, sawiréh ada kesenian Bali. Ada kesenian Bali. Uling malu wah 2 tahun vakum. Uling malu 2 tahun vakum. Di 2 tahun ini bos sepilitin jagat Bali, beli. Ah, sepilitin. Wisatawan sing ada ke Bali. Ulian seni budayané vakum. Vakum. Sing ada bani majelawatan. Duaning kekenan Gering Agung ikanang jagat. Ikanang jagat. Saja, jani suba maan suntikan vaksin. Ah, vaksin apa lagi vaksin? Vaksin. Vaksin, kena vaksin. Maan suntikan itu. Dadiné iraga suba maan kebebasan melestarikan seni lan budaya. Alit-alité yén sing iraga generasi muda, ané ajegang ngelestariang seni lan budayané men nyén kala lain. Oh, nyén orin, vaksin. Iraga ngelestariang. Vaksin bén mani bén tuan di suba aku ino ke negara lain mara demo. Iraga sing nyak ngelestariang seni lan budaya. Iraga harus bisa ngelestariang seni lan budaya. Ini perlu jani ngajegang jagat. Ada sada jani uli di pemerintah, pesta kesenian Bali sané mamurda Danu Kerti. Danu Kerti. Apa artin Danu Kerti né? Ah, peliharalah air. Hah? Memelihara air. Sing kéto. Hah? Kéngkén? Danu. Danu. Yéh. Yéh. Air. Air. Kerti. Kerti. Mapakerti. Mapakerti kan yéh. Kertiang jagaté. Kertiang yéhé. Yén sing iraga duweg ngertiang yéh, yén sing iraga duweg mengatur air. Mengatur air. Air mata kal kesung. Air mata. Aja. Yén ida dané sareng sami, yén sing bisa ngertinin toya. Sinah ida dané né mangkin air mata akan terkucur. Makanya mangkin titiang saking Bangli wénten danu irika, iring lestariang danuné. Ada alas ke ditebang secara bebas. Sing dadi ditebang. Ya. Ada danu, ada gunung di Bangli. Ada gunung di Bangli. Apa simbol gunung ada danu? Apa simbol gunung itu? Danu pinaka yoni. Yoni. Gunung pinaka lingga. Lingga. Lingga yoni ada di Bali, sangkalango Bangli ini di tengah-tengah semua. Di tengah-tengah. Sangkalango iraga penting. Ngupapira ikanang jagat, ané bilih-bilih, ané madan danu. Pang sing uug jagaté beli. Ah, ayo. Yén jani yén dados antuk lurus ka Bangli. Mangkin madué alun-alun. Alun-alun. Kan ka Bangli. Yén wénten jinah, sané madué jinah sisihkan untuk memelihara gunung. Punapi antuk mangkin ida dané sareng sami sumbangkan mangkin yén wénten tanam-tanaman pelihara gunungé wénten alas punika mangda trepti alasé mangda nénten gundul. Yén ba gundul alasé sinah sing ada yéh. Sing ada yéh. Sumpah dikeruk, dikeruk. Nah, jadi pamekasé beli. Ada né lantas dini tuh. Nyeraka di swarga loka. Nyeraka werti mamekul dini di swarga loka. Ngiring kadi sapa marganita. Betara Siwa kanteka tekén Déwi Uma sampun tedun raris ring mercapada. Mademahan rug ikanang mercapada. Rug jagaté sing ketedun. Jadi ada ané Putran Idané ané kabaos Sang Hyang Tiga Sakti. Tiga Sakti. Brahma, Wisnu, kanteka tekén Iswara. Wéh, mapan uug jagaté jani. Aja. Guminé uug tembus nganti ka swarga, paneswara, swarga sing ketedun. Di mercapada beli, kegering agung, duaning Ida. Betari Durga katekaning Ida Betara Siwa sampun tirupa ring jagaté menadi kala duraka kateka tekén Déwi Uma, Déwi Durga. Déwi Durga sing arep kangin Ida. Mau metuang gering, arep kauh gering, arep kelod gering, arep gering, jagaté nganti ka swarga déwa. Cara kopédé sing saja. Koplek-plek masyarakat. Jani. Jani. paling melah tangkil ring Ida Hyang Mahayakti. Mapan Ida Betara Sang Hyang Tiga Sakti. Tiga Sakti. Sing nyidang icénin pelepas. Duaning wénten minakadi Bhagawantan kanang kuwita, maring kanang swarga loka. Swarga loka. Ida Betara Narada. Paling melah pasih buyan beli ajak di kasep. Tampil ring Ida dané. Jalan, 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 jalan. Oh, inggih. Ratu, Ratu Hyang Betara Narada aman palungguh cokor Ratu. Terus, terus kaki mau. Duaning titiang sareng beli titiang sampun napak iriki, Ratu. Terus. Oh, ri sakala sahimaning sang paramadu. Swastaya paripurna. Natan kajauhan dening Kang Ida. Apan manusa dira wani anggapan di kanang dasa namaning déwa. Lén saja beli ring sapamasalan Ida Hyang Mahayakti. Penabuh ring Bangli. Sanggar Kundi Seraya. Luar biasa, tepuk tangan. Ngomong kadi rasa bajang-bajang. Apa kénten, Ratu? Nepukin keranda japas ganteng, besar. Panjara Woody Woodpecker. Lanjut, lanjut, ya. Terus. Kapten, kapten. Jejak muni udah gini. Selimputan jangan, kan? Kalau dia lihat center ada keranda selimputan jangan. Ada yang dulu, ada yang ada. Ini bocah latihan, kamu latihan, kamu bisnis. Ini, oh. Ah. Pas, pas. Ini, oh. Wah, wah, wah. Wah, ada kanggo. Sing bulan pati. Sing bulan latihan kalih sruweng kan gitu. Sing bulan latihan kalih sruweng ya. Aku pancen kaya gitu. Kaya gitu. Iya, dalam, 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 dalam. Ring sapa iki lampu sira? Ini ada Pandawa. Ini ada. Saya kan aku tahu itu. Baru ini orang itu dong. Ini ada Pandawa. Hah? Wah, kuat sih lu. Ini. Oh, ada, ada, ada. Berat tinggal tadi ini. Aku berat. Ya, ada, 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 ada. Risa pewijilan puisi Betara Narada. Dina ni kaya mangké. Ya, wis sakarang sakarang pisan. Apa dia pun aku kena bentuk. Aku apa yang aku punya? Aku tahu kalau lawan anak kamu yang mana. Ya, keluar kamu tahu. Kamu tahu. Aduh, kamu. Ayo, kamu. Ayo, ayo, kita uji-uji rendu aja ya, Pak. Ayo, dia bilang. Apa namanya satu orang? Lanjut. Di sana tuh. Aku itu paling jarakan kuat dari gua. Ayo, gitu lah. jaga menjaga persatuan agar tidak memecah. Ya, wénten perbedaan. Perbedaan. Lén, pada lén, kena, eh. Nggih. Apalagi raga hidup di Bali. Di Bali. Ada sembilan kabupaten, sehingga caranya bagi raga nyangsan rakan, mapasemetonan, buku. Apa adané gending rare, ya? Tapi punika cakup, cakup balang, luung gigi, luung pamancang, tumbuh gigi, kecangkem. Cakup artiné cakup. Cakup. Di subané cakup artiné membersihkan. Membersihkan, nggih. Dumugi semeton sareng sami prasida tumal membersihkan sareng sami. Ayo, Abi, Abi. Luung gigi, luung pamancang. Nah, luung gigi, luung pamancang. Titi artiné jalan, pamancang artiné pangisiangan. Nggih, patut. Di subané raga mulai jalan ané luung, pangisiangan ané teked. Tumbuh gigi pecak majalan, gigi simbol rwa bhinéda, pang. Tapi punika ada gedé, ada cenik, ada lanying, ada kodol, ada duuran, ada beténan. Inggih. Ané jelék kelawan ané melah suba bersatu, pecak majalan, majalan tiga. Ada tiga majalan punika. Jujur ané madan kesesut-sesuteran. Jujur ané madan kerahayuan, kerahajengan. Pasemetonan iraga idup di Bali pang prasida setata meriah, meriah, sagilik, saguluk, saguluk, sabayang. Mangda nénten lalak-lilik, lung-lung sing ada apa. Coba pang sing dadi. Aku panjeni. Ayo, yang anakku. Dadia kita paranagata utang sila lawan sira rama ya apa? Apa anu kang sawanya karya? Ayo, puniki kawéntenané titiang atur ring anggan Parama Batara. Jagaté mercapada panes bara, kuwi sangkaning Ida Betari Uma tedun ka mercapada. Kasarengin Ida Batara Siwa nyuwun temuan semara ring mercapada, panes bara mercapada. Ayo, Ratu, ya, Ratu, ya, Ratu. Punapi kang mangkin datang angan Parama Batara. Iya, ayo, suara bocah cari dia. Aku pancening karaban kumakarya. Ayo, titiang Ratu. Damakane kita sampun paweruha wening sira Batara Uma. Kalawaning sira Batara Siwa. Atemu rasa maring kanang gegumuka, maring kanang sekara gandong. Inggih. Awa ikanang, pamijilang sabananing buta kala, buta kali, barakala, barakali. Metu kaman ida nyusup ring tengahing pertiwi. Nggih, ring tengah. Pamijilang sarwa buta kala, buta kali, tetanemane ane ada di jero. Nggih. Ane nu masisa batis niki maurip dadi anjo-anjo. Dados anjo-anjo. Ane nu liman niki maurip dadi tangan-tangan. Dados tangan-tangan. Ane nu sirah niki maurip dadi ane madan anjo kemang-kemang. Kemang-kemang. Betul. Sangkal tangan-tangan anjo-anjo kemang-kemang sing ada penadian jelema. Benten penadian jelema. Tuh, mula sangkane unen-unen, pamijilan Ida Batara Siwa kelawaning Dewi Uma di tengahing sekara. Nggih, adi amaweru di kanang jagat ceraka. Inggih, kalau api patut puniki sampun. Kewala ayu, ayu kita panas dapur ya. Wis kan, mangkin dados ngusud ring sajeroning arnyana. Papan bapa bawakan surya. Maksud? Surya wenang angawe galang ri kapetengan percakjana sedaya. Wah, iya, iya. Mangke sira rama ya bapa sampun angutus dening Sang Hyang Tri Semaya. Hei, Pangeran. Brahma, Wisnu, Iswara, Nurunata Bawa. Nggih, patut, patut, patut. Sira Hyang Brahma matembakan topeng bang, Hyang Wisnu matembakan ikanang topeng pesek. Sira Hyang Iswara matembakan ikanang barong sari. Sampun raris Ida Sang Hyang Tri Sakti. Paweka panugrahan ngiring singgih paduka Hyang Brahmana. Lamakane tumedun raris Ida. Dumujuk maring anang mercapada kadi asapunika. Ayo, mabener kayu satorante. Inggih, wadah, wadah. Kewala caraka. Lamakane natan madawuh kanang cinarita. Nah, kita mangke. Atangkilaken lawan sira Sang Hyang Tri Semaya, Brahma, Wisnu, Inggih, yén kadi sapunika wangiang titiang jaga tangkil ring sapengkal Ida Betara Tri Semaya mangdané tedun ring jagaté. Sira raga ya bapa mangké keterangan Raja Danu. Inggih, yén kadi sapunika terus. Enak itu tangkil apa? Iya. Mapané jani ada pinaka pawecana Ida Betara Narada. Mangdané tangkil ring Ida Betara Tri Semaya, mangdané tedun. Mercapada nyunyur sang kuwéking Buta Kali. Buta Kali. Tur maning sida raris ngwaliang Ida Hyang Durga Berawi mangda matemahan umur ditu di swarga loka. Nah, bakal ngebantu dulu. Jalan, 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 jalan. Oh, inggih. Ratu, Ratu, Paduka Hyang Betara Anggan Palungguh Cokor I Ratu. Kadi wau. Ratu. Durus, durus medal Anggan Palungguh Betara. Aduh. Menawa sampun marikanang ancak-ancak ing sétra Gandabaya. Ayo. Thank you. Gas. Bapak Ibu hadirin, para pecinta seni yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama reka sederhana pagelaran seni Sanggar Seni Kunti Seraya, Banjar Abuan, Desa Abuan, Kecamatan Susut, Kabupaten Bangli. Dapat kami sampaikan bahwa Pesta Kesenian Bali ke-44 tahun 2022 berlangsung selama satu bulan penuh dari tanggal 12 Juni sampai dengan 10 Juli. Dan untuk jadwal